La funció és a punt de començar. Si us plau, apagueu els vostres telèfons mòbils i us recordem que no està permès realitzar fotografies ni cap tipus d'enregistrament. Gaudiu de l'espectacle. Cuando yo me muera, enterradme con mi guitarra bajo la arena. Cuando yo me muera, entre los naranjos y la hierba buena. Cuando yo me muera, enterradme si queréis en una mileta. Pero cuando yo me muera. 5, 6, 7 y...
campaña de cabecera. Con el ángel San Miguel y la espada justiciera. Con la llave que todo lo abre y la mano que todo lo cierra. Con los bienaventurados y la lucecita del campo. Con nuestra santa caridad y las almas de tierra y mar. Concede el reposo a mi difunto marido, Antonio María Benavides, y dale la corona de tu santa gloria. Amén. En 8 años que dure el luto, no va a entrar en esta casa el viento de la calle. Haceros cuenta que tapió con ladrillos puertas y ventanas. Así pasó en casa mi padre y en casa mi abuelo. Mientras podéis empezar a bordaros la juá. Yo sé que yo no me voy a casar. Ni yo. Yo prefiero llevar saco al molino. No me estás sentada días y días en esta sala oscura. Eso tiene ser mujer. Maldita sea la mujer. Tiro y aguja para la hembra, látigo y mula para el varón. Eso tiene la gente que nace con posible. Martirio. Angustia. Amelia. Madalena.
Y Adela.
¿Qué hacéis? Aquí. ¿Y tú? Me vas a desabrochar los cordones del zapato. ¿Qué mata? ¿Los vas a pisar y te matáis? Una menos. ¿Y Adela? Se ha vuelto a traer desde que se hizo pasar el día de su cumpleaños. Se ha ido al corral y ha comenzado a voces. ¡Gallina, gallina, miradme! Me he tenido que reír. Si la hubiera visto madre. Pobrecilla, es la más joven de nosotros y tiene ilusión. Daría algo por verla feliz. ¿Sabéis ya la cosa? No. ¡Vamos! No sé a qué cosa te refieres. Mejor que yo lo sabéis las dos. Siempre cabeza con cabeza como dos ovejitas, pero sin desahogaros con nadie. Lo de Pepe el Romano. Ah, Ya se comenta por el pueblo. Pepe el Romano viene a casarse con Angustia. Anoche estuvo rondando la casa y creo que pronto va a mandar un emisario. yo me alegro. Eres un buen hombre. Yo también. Angustia tiene buenas condiciones. Ninguna de las dos alegráis. Magdalena, mujer. Si viniera por Angustia como mujer yo me alegraría. Pero viene por el dinero. Aunque Angustia es nuestra hermana que estamos en familia y reconocemos que esta vieja enfermiza y que siempre ha sido la que menos mérito ha tenido de todas nosotras. Porque si con 20 años parecía un palo vestido, ¿qué será ahora que tiene 40? No hable así. La suerte viene a quien menos la guarda. Después de todo dice la verdad. Angustia es la única rica de la casa y por eso ahora que nuestro padre ha muerto y ya serán particiones, vienen a por ella. Pepe el Romano es el mejor tipo de todo estos contornos. Lo natural sería que te pretendiera a ti, Amelia, o a nuestra Adela, que tiene 20 años. Pero no que venga a buscar a un oscuro de esta casa. A una mujer que como su padre habla con la nariz. Puede que a él le guste. Nunca podía resistir su hipocresía. Dios no valga. ¿Te has visto ya la gallina? ¿Y qué quería que hiciera? Si te ve nuestra madre te arrastra del pelo. Tenía mucha ilusión con el vestido. Pensaba ponérmelo el día que vamos a comer sandía a la noria. No hubiera habido otro igual. Es un vestido precioso. Y me está muy bien. ¿Y las gallinas qué te han dicho? Por regalarme unas cuantas pulgas que me han acribillado la pierna. Lo que puede hacer es teñirlo de negro. Lo mejor que puedo hacer es regalarse la Angustia para la boda con Pepe el Romano. ¿Qué? No lo he oído decir. Pues no. Pues ya lo sabes. Si no puede ser. El dinero lo puede todo.
debajo de la hoja de la verbena, debajo de la hoja, debajo de la hoja, debajo de la hoja de la verbena, tengo a mi amante, malo Jesús, qué pena. Debajo de la hoja, debajo de la hoja, debajo de la hoja de la verbena, debajo de la hoja del perejil, debajo de la hoja, debajo de la hoja, debajo de la hoja del perejil, tengo a mi amante, malo y no puedo ir, debajo de la hoja, debajo de la hoja, tengo a mi amante, malo y no puedo ir. Hay tantas clases de besos, clases de amores. El beso sobre la frente, paternal. El beso sobre los ojos, llenos de paz. El beso en la nariz, gracioso. El beso en la mejilla, amistoso. Todo ello algo anodino, pero que sirven de tentadora invitación a otros más pérfidos, como el indiscreto beso en la garganta o el arrullado beso en el oído, semejante a la confidencia de un secreto. ¡Y existe por fin el beso en los labios! Un beso no compromete a nada. Piénsala, a loca. Tal vez si eres fría como el hielo y si tu compañero, poco fogoso, te deja escapar fácilmente de sus brazos. Pero si el beso te ha conmovido deliciosamente, ten en cuenta que a él le conmueve más imperiosamente que a ti, porque despierta toda la fuerza de su deseo. No des un beso, amiga mía. Es que con la alianza en el dedo. Debajo de la
tapado la cara. ¡No! ¡Cállate! Una vez estuve en camisa detrás de la ventana hasta que fue de día. Me avisaron de que un gañán iba a venir a verme. Pero no vino. Fue todo cosa de lengua. Luego se casó con otra que tenía más que yo. A ellos les importa la tierra, la yunta y una perra sumisa que les debe comer. Es preferible no ver a un hombre nunca. Desde niña les tuve miedo. Los veía en el corral, uncir los bueyes y levantar los costales de trigo, entre voces y zapatazos. Yo siempre tuve miedo de crecer, por temor de encontrarme de pronto abrazada por ellos. Dios me ha hecho débil y fea, y los ha apartado definitivamente de mí. Fea como un demonio, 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 fea como un demonio. ¡A tu habitación! Mandona, Dominanta. limpia viento. Si madre no ve reluciente en las cosas, me va a arrancar los pocos pelos que me quedan. ¿Qué mujer? Tirana de todos los que la rodean. Es capaz de sentarse en tu corazón y ver cómo te mueres durante un año sin que se le cierre esa sonrisa fría que lleva en su maldita cara. Limpia. Limpia viento. Sangre en las manos tengo que pegarlo todo. Ella, la más sea. Ella, la más demente. Ella, la más alta. Bendito descanso ganó nuestro pueblo. Mándolo de clavo, le pinche el ojo. Un día me hartaré. Y ese día me encerraré en un cuarto. Y la estaré escupiendo un año entero. Por esto, por aquello y por lo otro. Hasta ponerla como un lagarto machacado por los niños. Lo que ella. ¡Mandona! ¡Dominanta! ¡Limpia viento! Si madre no ve reluciente en las cosas, me va a arrancar los pocos pelos que me quedan. ¿Qué mujer? Tirana de todos los que la rodean. Es capaz de sentirse en tu corazón y ver cómo te mueres durante un año sin que se le cierre esa sonrisa fría que lleva en su maldita cara. ¡Limpia! ¡Limpia ese vidriado! Sangre en las manos tengo que pegarlo todo. Ella, la más fea. Ella, la más decente. Ella, la más alta. Bendito descanso ganó nuestro padre. Mándalo de clavo, le pinche el ojo. Un día me hartaré. Ese día me encerré con ella en un cuarto. Y le estaré escupiendo un año entero. Por esto, por aquello y por lo otro. Hasta ponerla como un lagarto machacado por los niños, que es lo que ella. ¡Mandona! ¡Dominanta! ¡Limpia viento! Si madre no me reluciente en las cosas, me va a arrancar los pocos pelos que me quedan. ¿Qué mujer? ¡Tirana de todos los que la rodean! Es capaz de sentarse en tu corazón y ver cómo te mueres durante un año sin que se le cierre esa sonrisa fría que lleva en su maldita cara. ¡Limpia! ¡Limpia esto! Sangre en las manos tengo de pegarlo todo. Ella, la más fea. Ella, la más decente. Ella, la más alta. Bendito descanso ganó nuestro padre. Mándalo de clavo, le pinche el ojo. Un día me hartaré. Ese día me encerraré con ella en un cuarto. Y le estaré escupiendo un año entero. Por esto, por aquello y por lo otro. Hasta ponerla como un lagarto machacado por los niños, que es lo que ella. Estarás contento. No me mires así. Sabe a lo que me refiero. Tenías que morirte ahora, justo ahora. No podía esperar, no. Cuando estabas con nosotras, se te veía por casa. Siempre en la taberna. ¿Cómo te gustaba la taberna? Hacía lo posible por no estar por casa. ¡No! Ahora va a oír todo lo que tengo que decirte. Y va a oírme hasta el final.
¿Qué hacía cuando iba al corral? ¿Crees que no me daba cuenta? ¡Cállate! No quiero más excusa. Ya me disteis suficiente tú y la cría. Por suerte, ya no voy a tener que soportar más las habladurías de este pueblo de pozos. ¿Crees que era agradable tener que pasearme por las calles sabiendo que detrás de cada ventana había una espía, espiándome y riéndose a mi espalda? Ni disimular sabía. Que no me ponga así. Hasta ahora, que estás muerto, me causas problemas. Maldito sea, Antonio María Benavide, que un buen día me casé contigo. Esta tarde he estado revisando las particiones. Malditas particiones. Te queda mucho dinero, Angustia. Y habrá otras 4 menos. Bastante menos. Mucho menos. Maldito inútil. Si hubiese hecho algo ahora no estaríamos en esta situación. Pero tú no. Tenías que morirte ahora y dejarme sola. ¿Cómo me la voy a apañar yo ahora? ¡Cállate! ¿Cómo me va a ayudar tú si no has hecho nada de provecho en toda tu vida? A ti no se te ocurriría una buena idea ni que la tuvieras delante de la nariz. ¿Cómo quieres que estén? Pues bien. ¿Por qué preguntas por ella ahora? Una vez muerto te entra la nostalgia. La que últimamente está rara es Adela. Ya no duerme y está como ausente. Enamorada. Ella. Creo que ves fantasmas donde no lo hay. Sigue sin enterarte de nada, de lo que pasa en tu propia casa. ¡Vergüenza me da! Por suerte, ya no voy a tener que preocuparme más por ti. Tenías que morir. Tenías que morirte ahora. No podías esperar un poco, ¿no? Tenías que dejarnos justo ahora. Estarás contento. Ya he cortado la tercera sábana. Le corresponde a Amelia. Madre, ¿está usted bien? Aparta. ¡Vamos! ¡Niña! Angustia. ¿Pongo también las iniciales de Pepe? No. ¡Adela! ¿No viene? Estará hecha en la cama. Esa tiene algo. La encuentro sin sosiego, temblona, asustada. Como si tuviera una lagartija entre los pechos. No tiene ni más ni menos que lo que tenemos todas. ¿Toda? ¿Menos Angustia? Yo me encuentro bien. Y al que le duela, que reviente. Desde luego hay que reconocer que lo mejor que has tenido siempre ha sido el talle y la delicadeza. Afortunadamente pronto va a salir de este infierno. A lo mejor no sale. Deja esa conversación. Además, más vale onza del arca que ojos negros en la cara. Por un oído me entra y por el otro me sale.
Carmen. Había un núvolo negro de tormenta y hasta cayeron algunas gotas. Era la 1 de la madrugada y salía fuego de la tierra. También me levanté yo. Todavía estaba angustiada con Pepe en la ventana. ¿Tan tarde? ¿A qué hora se fue? Magdalena, ¿qué preguntas si lo viste? Se iría a eso de la 1:30. Sí. ¿Tú por qué lo sabes? Lo sentí tan serio y los pasos de su falda. Pero si yo lo sentí marchar a eso de las 4, No sería él. estoy segura. A mí también me pareció. ¿Qué cosa más rara? ¡Adela! A saber dónde anda. Esa niña está mala. Claro, no duerme apenas. Pues ¿qué hace? Yo qué sé lo que hace, ¿eh? Mejor lo sabrás tú que yo, que duermes por medio. La envidia la come. No exageres. Se lo noto en los ojos. Se le está poniendo mirada de loca. No habléis de loco. Aquí es el único sitio donde no se puede pronunciar esta palabra. ¿No estaba dormida? Sí. Es que no he dormido bien esta noche. Sí. Entonces, Dejadme ya. Durmiendo, velando, no tenéis por qué meteros en lo mío. Luego con mi cuerpo lo que me parece. solo interés por ti. Interés e inquisición. ¿No estáis cosiendo? Pues seguid. Quisiera ser invisible. Pasad por las habitaciones y que me preguntáis dónde voy. No me mires más. Si quieres, te daré mis ojos, que son frescos. En mi espalda para que te componga la joroba que tienes. Pero vuelve la cabeza cuando yo pase. ¡Adela! Me siguen a todos lados. A veces se asoman a mi cuarto para ver si duermo. No me dejan respirar. Y siempre, qué lástima de cara, qué lástima de cuerpo, que no va a ser para nadie. Y eso no. Mi cuerpo será de quien yo quiera. Usted sabe que ella no me quiere. Cada uno sabe lo que piensa por dentro. Yo no me meto en los corazones, pero quiero una buena fachada y armonía familiar, ¿lo entiendes? Sí. Pues ya está. Además te vaya antes de nada. Tarde me parece. ¿A qué hora termina esta noche de hablar? A las 12:30. ¿Qué cuenta, Pepe? Yo lo encuentro distraído. Me habla siempre como pensando en otras cosas. Si le pregunto qué le pasa, me contesta: los hombres tenemos nuestras preocupaciones. No le debes preguntar. Y cuando te cases, menos. Habla si él habla, míralo cuando te mire. Así no tendrás disgusto. Yo creo, madre, que él me oculta muchas cosas. No procures descubrirla. No le preguntes. Y desde luego que no te vea llorar jamás. Debería estar contenta y no lo estoy. ¡Eso es lo mismo! Muchas veces miro a Pepe con mucha fijeza. Se me borra a través de los hierros. Como si lo tapara una nube de polvo de las que levantan los rebaños. Eso son cosas de debilidad. Ojalá. Viene esta noche. No. Fue con su madre a la capital. Mejor. Así nos acostaremos antes. ¡A dormir! A esta hora, supongo que Pepe ya habrá llegado a la capital. Y mira que a Pepe no le gusta trasnochar. Él es un hombre muy madrugador. Me lo ha dicho. Ahora las
cosas están revueltas. Pero yo sé que cuando Pepe venga por mí, todo será más sencillo. Es un hombre muy trabajador, muy ocupado siempre y de buena familia. Yo sé que a madre le gusta. Sabe que me hará bien. El pueblo entero sabe que es un buen hombre. Estoy enamorada. Y estos días que hemos hablado, él parecía igual de enamorado que yo. Me cuidará. Me juró por Dios que me abrazaría cada noche. Yo le dije que no ha de jurar por Dios. Pero ya se sabe. Los hombres dicen estas cosas. Debe ser maravilloso dormir cada luna llena acompañada. Ya tengo las camisas bordadas para soñar a su lado. Y los días que no esté, que tenga una salida de trabajo o cosas suyas, quiero que me recuerde. Porque yo también lo voy a cuidar. Y solo me queda a mí. A mí y a los niños. Quiero hijos. ¿Y él? Él seguro que también. Dinero no nos faltará. Podremos tener 3 o 4. Me dijo que le encantaba mi nombre. Angustia. Ay, es bonito que te digan eso. Siempre me pasa lo mismo. Me quedo helada mirándole a los ojos y se me paralizan las manos y empiezo a sudar. Estuve pensando y me di cuenta de que me encanta su pelo. Lo he podido tocar un poco y es tan suave, huele tan bien. Me aseguró que un día me llevaría con él a la capital. Yo en la capital, paseando por la ciudad y al teatro con un largo vestido y sentándose a su lado. ¡Deja a ese hombre! ¿Quién eres tú para decírmelo? No es el sitio de una mujer honrada. ¿Con qué ganas te has quedado, ocuparlo? Ha llegado el momento de que yo hable. Esto no puede seguir así.
más que el comienzo. He tenido la fuerza para adelantarme, el brillo y el mérito que tú no tienes. He visto la muerte bajo estos techos y he salido a buscar lo que era mío, lo que me pertenecía. Ese hombre sin alma vino por otra. Tú te has atravesado. Vino por el dinero, pero su ojo lo puso siempre en mí. Yo no permitiré que lo arrebate. Él se casará con Angustia. Sabe mejor que yo que no la quiere. Lo sé. ¿Sabe porque lo has visto que me quiere a mí? Sí. ¡Me quiere a mí, me quiere a mí, me quiere a mí! ¡Claro, un cuchillo si es tu gusto! Pero no me lo digas más. Por eso procuras que no vaya con él. No te importa que abrace a la que no quiere. Ya puede estar 100 años con Angustia, pero que me abrace a mí se te hace terrible. Porque tú lo quieres también, ¡lo quieres! ¡Sí! ¡Déjame decirlo con la cabeza fuera de los embozos! ¡Sí! ¡De que el pecho se me rompa como una granada de amargura! ¡Le quiero! Martirio, yo no tengo la culpa. No me abraces. No quiero ablandar mi ojo. Mi sangre ya no es la tuya. Y aunque quisiera verte como hermana, ya no te miro más que como mujer. Aquí no hay remedio que valga. La que tenga que ahogarse, que se ahogue. ¡Pepe Román es mío! ¡No será! Ya no aguanto el olor de estos techos después de haber probado el sabor de su boca. Seré lo que quiera que sea. ¡Todo el pueblo contra mí! ¡Quemándome con sus dedos de lumbre! Perseguida por los que dicen que son decentes. Y me pondré delante de todo. La corona de espinas que tienen las que dicen que son queridas de algún hombre casado. ¡Calla! Sí. Sí, vamos a dormir. Vamos a dejar que se case con Angustia, ya no me importa. Porque yo me iré a una casita sola donde él me verá cuando quiera, cuando le venga en gana. Eso no pasará mientras yo tenga una gota de sangre en el cuerpo. No a ti, que eres débil. A un caballo encabritado soy capaz de poner de rodillas con la fuerza de mi dedo meñique. No levantes esta voz que me irrita. Tengo el corazón lleno de una fuerza tan mala que sin quererlo yo a mí misma me ahoga. No enseñan a querer a la hermana. Dios me ha debido dejar sola, en medio de la oscuridad, porque te veo como si no te hubiera visto nunca. ¿Dónde va? ¡Aparta! ¡Madre! ¡Madre! Esto hago yo con la vara de la dominadora. No de hasta un paso más. En mí no manda nadie más que Pepe. ¡Cogedla! ¿Qué? ¡No! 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 ¡Por favor, no! ¡Dejadme! ¡Soltadme, Pepe, por favor! ¡Pepe! ¡Por favor, soltadme! ¡Dejadme, por favor! ¡Papá, no!
Se ha encerrado en su habitación. ¡Abre! No creas que los muros descienden de la vergüenza. ¡Cobarde! Se ha levantado el vecino. Y esta habrá enterado a todo el pueblo. ¡Bajar la voz! Abre, porque si no echaré la puerta abajo. ¡Adela! ¡Adela! Yo no he decidido por voluntad propia poner fin a mi vida. La sola idea hace que mi pulso se acelere y la sangre se me congele en el pecho. Ni siquiera soy capaz de levantar la mirada ante semejante visión y no estremecerme de terror. Pero la idea de permanecer un minuto más en este mundo es aún peor. Un mundo ahogado, egoísta y cruel, y lo que es aún peor, hipócrita. Un mundo del que reniego y al que no quiero pertenecer. Pero yo no he decidido por voluntad propia poner fin a mi vida. He sido una ilusa. Durante todo este tiempo, al pensar que existiría un papel para mí en esta pantomima, en este esperpento ridículo de sociedad. Pero yo no he decidido por voluntad propia poner fin a mi vida. Abrí mi corazón. Me han cogido todo cuanto han querido hasta que me han dejado sin nada. He dedicado mi vida por entero a mi propia felicidad. Yo no he hecho nada malo. He dado todo lo que tenía y más. Pero a cambio, solo he recibido desprecio, incomprensión y la más absoluta y dolorosa ignorancia. Me mato porque me duele respirar. Me mato porque no puedo ver lo que veo. Me mato porque no vale la pena. Me mato porque he perdido. Me mato porque no soy capaz. Me mato porque ya he muerto. Pero yo no he decidido por voluntad propia poner fin a mi vida. Se troncha la azucena del corazón doliente.
dónde iremos. Pausados, sin ritmo y sin ventura. Es el mundo muy grande y la vida muy corta. Y es el alma un sendero de fúnebre negrura. Habrá mágicas manos que sepan producirnos. Rumores de arpa de nuestro corazón y la música dulce del fondo de la vida. No sonará vibrante. Su luz es de ilusión. Qué cortos caminos y cuántos corazones. Se rompe nuestra vida. Se fuma nuestro amor. La muerte llega lento. Silencio. Descolgadla. Mi hija ha muerto virgen. Llévala a su cuarto y vestida como si fuera doncella. Nadie dirá nada. Ella ha muerto virgen. Avisad que al amanecer den dos clamores las campanas. Y no quiero llanto. La muerta hay que mirarla cara a cara. ¡Silencio! A callar he dicho. Lágrimas cuando estéis sola. Hundiremos todo en un mar de luto. Ella, la hija menor de Bernarda Alba, ha muerto virgen. ¡Silencio! ¡Silencio, he dicho! ¡Silencio! ¡Silencio! ¡Descolgadla! Mi hija ha muerto virgen. Llévala a su cuarto y vestila como si fuera doncella. Nadie dirá nada. Ella ha muerto virgen. Avisad que al amanecer den dos clamores las campanas. Y no quiero llanto. La muerta hay que mirarla cara a cara. ¡Silencio! ¡Silencio, he dicho! Las lágrimas cuando estéis solas. Nos hundiremos todos en un mar de luto. Ella, la hija menor de Bernarda Alba, ha muerto virgen. ¿Me habéis oído? ¡Silencio! ¡Silencio, he dicho! ¡Silencio! ¡Silencio! ¡Descolgadla! Mi hija ha muerto virgen. Llevadla a su cuarto y vestila como si fuera doncella. Nadie dirá nada. Ella ha muerto virgen. Avisad que al amanecer den dos clamores las campanas. Y no quiero llanto. La muerte hay que mirarla cara a cara. ¡Silencio! A callar he dicho. Las lágrimas cuando estéis solas. Nos hundiremos todos en un mar de luto. Ella, la hija menor de Bernarda